Ndak buliah mandanga musik, ndak buliah, pi ambo kecek tadi. Iya. TV matian, HP matian, laloknyo tajago, makan tajago. Mamandek kambiang ndak buliah. Ndak buliah manjek-manjek. Niang se lah. Ko taranga dek kambiang stres. Ndak jadi pangurus-pangurus dah. Ndak. Gara-gara inyo ambo banse. Taranga dek kambiang stres kambiang. Itu mano buliah? Ndak buliah. Batangka ndak buliah. Itu dah beda lagi. Batangka ndak buliah. Kambiang ambo taranga. Manyalangnyo gadang. Manyalangnyo gadang. Ini gampang berang awak. Ndak buliah. Senyum. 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 Ndak buliah dah, ya? Stresnyo pokoknyo jan salah ambo. Banyak dah kambiang korban, nah. Jan salah ambo, kalau nyo stres ndak gadang ni, jan salah ambo. Wah, ka manga lai ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sanang nah Cet, ya. Sanang bana Cet nya. Sajak partamo dulu lah banantu lah, sagalo macam lah po. Sambutan Cet baralek, woi. Den akui. Rami Cet, yo. Ndak manyimak, Mak, ya. Ah, apo lai? Sanang, siap. Jadi siap baralek, kapalo lah sakik. Sarami tu urang ndak, ndak sarami, ndak urang-urang rami tu doh. Ha, apo lai? Siap baralek kapalo lah sakik. Ha. Urang ka pantai, ya? Oh, ka korban. Oi, biaso lai Cet korban. Ah, jawi gadang. Jawi gadang. Ah, jawi pak nan paliang gadang batanyo. Iyo, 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 iyo. Bantuak taun kini, Maik, wak namo sudah baralek. Ha. Kambiang sudah. Yo, pantuak paralu kan niaik. Jan manurun, wak dapek manaki ndak, Mak? Eh, kok dapek iyo. Mang keadaan tu kini ko. Itu aku nu disamel lah. Apo ni? Di ma ado kawan, Ado. Ah, ado rancak kambiang, eh? Oi, rancak-rancak. Bisa awak bawa ka awak don, ado urang dulunyo. Pandai-pandai Mak Islam mangecek dinyo beko. Ti suta tu. Jauah, jauah turun mah. Yo tu baa keadaan mah. Baru dulu siap baralek namo mah. Ah, bilo lai Cet peluang waktu awak baantar mano awak? Indak awak caliak bana kini kanyo. Kini ko apo, eh? Kini sakali? Awak caliak baa keadaan tu. Ah, itu niat. Tapi kecek an kanyo pitih suta tu nyo. Ah, pandai-pandai Amaik lah ko baca. Dia pernah cerita tu, lintuah lah tidak ni. Ini ndak bukan lintuah, bakorban lain mah. Lah, iya. Inyo kan niaik. Iya, iya. Sabalum tu mah jauah mah. Ko mangkak namo masajik ko, namo lah tacantum masajik dari dulu, eh. Dari tahun-tahun dulu, eh. Oh, iya. Ah, ini untuk sementara jonda sok pai. Barulah awak kalua tu Pajero dibali minyak solar, subsidi tu ndak mudah. Oh, ndak, mado gengsi lah. Pajero. Yo, gengsi, undi lah. Biaso minyak nan maha tu. Maha tu. Ah, tu kan. Oh, ndak, ah, maha 200 ribu anu ni. Iyalah. Jonda tu lah awak pai. Iyalah. Cang! Oi. Awak nak tengok-tengok. Bataranak kambiang. Bataranak kambiang. Yo. Assalamualaikum, babuah anak apek lah. Apo? Anak kambiang assalamualaikum, buah. Anak kambiang. Banyak kambiang, buah. Ado 30 ikua kini. Apak mancari kambiang. Banyak tino je, Cang. Banyak tino, nio tino apak? Ndak. Jadi, nan jantan untuak korban. Sangko ko tino untuak apak pakai. Ndak. Ah. Ndak kalau pakai kambiang lah. Ndak pakai kambiang. Ambo ka pangurus. Iyo, iyo, pangurus. Ahli piping lagi ka ambo. Mambali kambiang. Cari kambiang nan paliang gadang. Iyo, iyo. Apalah tu, eh? Nan balang tu, ah. Tu, ah. Ah, tu 3 juta tu, nan. Ndak kurang lah, teh? Ndak, ndak bisa kurang. Itu ambo apa, soalnyo ambo agiah makan, ambo agiah minum. Lah marawat. Minum mineral, aia putiah. Aia mineral? Aia aqua, ya. Ndak kurang lah, teh? Ndak bisa doh, ndak bisa doh. Ah, tu, Pi. Salam. Ah. Ada, ada. Ya. Ambo bawa kawan mari dang, ah. Kawan. Salam dah, Cik Lua. Oh, ko pangurus mah. Tibo lo, Mam. Assalamualaikum. Salam. Alah. Ado mambawa kawan kamari, nyo ka cari kambiang. Nanti wak lah sudah kenal kan. Jadi kawan ko nyo nak cari kambiang. Oh, Mak, bawa kawan kamari. Ah. Iyo, iyo, makasih banyak, Mak, ya. Iko tukang kandang ajo. Makasih, ya, ya. Oh. Ko kawan, ah, Mak. Iyo, batua. Iyo. Pak bali kambiang? Iyo. Tu asalnyo cari mah, batua. Iyo, cari kambiang, ya? Iyo, iyo, kambiang tu. Ha. Bara raso tahu, Pak? Raso-raso tahu. Apak ndak pernah jua jawi lo? Yo, dulu, dulu, tukang jawi, yo, dulu. Dulu, ambo jawi. Yo, oh, yo, Pak yang bali jawi dulu. Apak Munyar, sa? Ndak, Munar, Munar. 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 Iyo. Ko apak yang bali jawi tu, yo? Iyo, bali jawi. Oh, yang pernah ambo ubek waktunyo tensi naiak. Tensi naiak. Tensi naiak ambo ubek, yo. Jadi, bergerak, men. Eh, ndak, silet tapi. Tensi naiak bagi silet. Oh. Iyo, iyo. Oh, apak emang yo, Pak? Alhamdulillah, Pak, cegak nak. Lai nak. Apak manga kamari? Pangurus maninjaunyo. Waden ka pangurus. Ari bakorban dakek. Ini ambo tiok-tiok kandang ambo tinjau. Oh, nyo survei. Survei. Alah mangecek amak yo, Pak? Alah, alah, alah. Ya. Ya, sudah. Ambo kan tiok tahun korban. Iyo, iyo, iyo. Jawi gadang, jawi gadang, iko gadang, pokoknyo gadang awak pitih banyak salamo korban. Iyo, iyo, iyo. Jadi, namo lah tacantum di masajik namo, eh. Iyo, iyo, iyo. Jadi, tahun kini ko agak merosot saketek. Merosot, ya. Ah, cuman niaik ado. Jadi, ndak bakorban juo kini, jadi kambiang lai. Jadi, ndak ado. Iko kambiang, Pak? Ndak, ambo ndak kambiang, kambiang ambo dalam. Oh, kambiang. Iyo, kambiang, Pak, ambo ndak kambiang doh. Ha. Yo. Ambo toke kambiang. Ba kuruih, Pak? Ambo yo kuruih kambiang apuak. Ha, kambiang apuak, yo. Ndak kambiang. Karano makannyo beda jo ambo. Nyo rumpuik. Oh, betul. Bara hargo nan gadang, Pak? Kalau nan gadang, 3 juta. 3 juta. 3 juta, ya. Ya. Kini itu, Pak. Baa lai. Kalau niaik tu sampaian tu. Oh, niaik paralu disampaian, yo. Pitih sajuta tu. Undi ndak ado kambiang, kambiang untuak korban ado nan sajuta. Baik lah ngecek tadi. Alah, dah kecek lah. Pokok lah dah sudah kayaknyo sudah ni, pokok nego salah. Ya. Jadi, ambo yo tak bajua kambiang salah, anu lai, pitih sajuta tu. Oh, jua kambiang se, Pak, korban lah itu. Ya, betul. Besok kan jawi. Yo, yo. Ya. Jadi, kalau ado sesuaikan. Kambiang ado, anu, hargo-hargo sekian mah, bialah jua Apak salah. Jadi, kalau hargo sajuta, emang ndak ado kambiang ambo, Pak. Emang ndak ado, ya? Ndak ado doh. Tapi usahonya lah. Usahonya lah. Usahoan juo. Iyolah, usahonya lah, supaya. Ah, ndak itu doh, dek kawan Amaik lah, sagano ambo awak dek bakawan, salamo ko, dek Amaik mancarian konsumen, sajuta 500 doh nyo. Sajuta tu doh. Nan paliang ketek tu. Sajuta 500. Iyo. Iyo. Ajo, ibu caliak kambiang, Pak, tu kambiang tu? Kambiang, kalau anjiang ndak ado ambo jua doh, Pak. Ambo jua kambiang. Kambiang, ya? Iyo. Cubo, cubo cari dah. Ah, ndak ado. Pak, tunggu siko santa. Deh, deh. Ah, ko, Pak, ah. Ko, ah. Kambiang. Ko rancak ko, ko gadang. Kena si. Tapi gadang anak. Ko capek. Kita mengerti tu. Ko kambiang kah? Yo. Kambiang. Rancak gadang su ko. Nak kambiang. Nyo untuak korban. Yo, bisa ko untuak korban. Lah. Emang kambiang kah? Kambiang ko, kambiang ko. Kalau anjiang, ndak bali ko, Pak, ko kambiang. Alah, tampak bayang masuak lah, Lik. Lah, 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 oke, Pak, ya. Nah, masuak, Lik. Kita mati, ya. Emang kambiang kah? Anjiang mah jadi kambiang mah. Anjiang tu, Pak. Batanyo yo. Baa kok ndak ngalai jawi, Pak, lai? Oh, dulu yo ngalai jawinyo, tapi pengaruh ekonomi kini. Dulu ambo jawi kan dari Australia, dari Eropa, jadi dari luar nagari sado. Di pengaruh ekonomi kini, maha biaya transpor maha, ongkos angkuik maha, tapi solar payah kini. Au buang ajo anu. Transportasi, kapa pakai solar, oto pakai solar, jadi maha, ndak tabali dek urang tu. Ambo tuka profesi manggaleh kambiang. Ah, jadilah. Manggaleh kambiang ambo kini. Babaliak ka kambiang tadi, Lik. Kambiang lah masuak. Iyolah, tampak bayang. Ah, bayang lah tadi yang. Lai ka mungkin itu, bara tadi sajuta 500? Sajuta 500. Lai ka mungkin itu kambiang ka untuak ambo korban lah. Rayo bara bulan lai? Sabulan lah. Sabulan lai. Lai ka mungkin kambiang sagadang tu untuak korban? Ah, kasih resep. Jadi, insya Allah, Pak, kalau kambiang tu ambo jamin gadang. Yang penting Apak jago. Jago makannyo, jago laloknyo. Rayo sabulan tingga lai. Iyo. Lai ka mungkin gadang ai sagadang itu, ah. Mangkonyo apo ambo agiah resep, kalau urang lain ndak mau ambo agiah resep. Iyo. Apo-apo caro tu? Ah, makannyo pelet, aianyo mineral, perasaannyo jago. Supayo nyo gapuak, lai bisa gapuak sabulan. Mangkonyo gapuak makan teratur, lalok teratur, jan perasaannyo kanai. Apak cakak jo bini apak, jan mukonyo. Iyo. Oh, ndak buliah mukonyo. Ndak buliah, ndak buliah, perasaannyo kanai. Ambo kadang-kadang di rumah ribut. Ndak, ah, itu ni ndak buliah kambiang. Ekonomi apak baa se ka sulik, apak bacakak jo anak apak jan tadanga dinyo. Apak cakak. Ndak buliah tadanga dinyo. Ndak buliah, stresnyo. Bacakak apak jo bini apak jan tadanga dinyo. Stresnyo. Stresnyo nak makan jo, jan salah ambo. Ya. Oh, tu tahu itu? Tahunyo. Itu ndak buliah lah, nyo tapangaruah tu. Ndak pernah stres tu. Onda anak ambo nan anu tu, tu kareh bunyi. Kareh tuka knalpot, baru ndak usah pakai knalpot. Tahu ndak? Kalau jan pakai knalpot, ndak usah pakai knalpot. Kalau kareh knalpot. Ndak, naikkan ka muko. Yo, kalau kareh knalpot tu buang. Kalau takajuik, kalau takajuik. Ndak buliah stres. Ha, Jan salah ambo. Payah lah manjago tu. Ah, mangkonyo, Pak. Jadi kambiang kalau ado di rumah awak, nyo lah hati-hati jo awak. Iya. Supayo makannyo lamak, Apak jagonyo. Apak lalok jo bini Apak, jan tahunyo. Stres. Oh, itu ndak buliah? Ndak buliah, ndak buliah. Ndak buliah nyo tahu? Ndak buliah. Nan lain dah kacau cuma ndak tahunyo bini ambo. Iya. Ndak buliah. Awak kan di rumah ado lo anjiang. Kadang anjiang tu malah di rumah awak tingga tampek nan lalang tu manjalak. Ah, ndak buliah. Kalau kambiang perlu anjiang. Ya. Di ba anjiang ko? Bunuah. Anjiang bunuah. Eh, payah lo manu ni ndak payah manjalang. Iya. Manjalangnyo gadang, kini kan ndak lamo. Satahun lah, Ji. Kok baanjiang, Apak baanjiang lah, Dik. Iya. Ah, salamo kambiang. Kamu cek tigo pikir. Tigo ambo, jan salah ambo. Jadi, urang rumah ambo di rumah, Mak. Kan bakoke-koke ko. Oh, dah. Oh, ndak buliah, jan. Ndak buliah. Stres. Ndak buliah dah, ya? Stres, ya. Ndak buliah, mandanga musiknyo ndak buliah. Pi ambo kecek tadi. Iya. TV matian, HP matian, laloknyo tajago, makan tajago. Mamandek kambiang ndak buliah? Ndak buliah manjek-manjek. Berarti sabulan ko karaoke ko ndak buliah? Ndak buliah. Itu salah bapak. Ah, mamandek ndak buliah. Ndak buliah manjek-manjek, manjek ka panjang ni, ndak buliah jatuah ko. Nah, itu Pak, kalau urang lain nak jomblo gitu. Iya. Itu salah lah. Ya, ambo yakin, ambo yakin, ambo kan. Percayo. Ndak buliah ribut-ribut. Awak lah langganan, nah. Iyo, langganan. Niang sajo lah. Ya, ya, ya. Ko tarang dek kambiang stres. Ndak jadi pangurus-pangurus dah. Ndak. Gara-gara inyo ambo bansi. Tarang dek kambiang stres kambiang. Itu mah ndak buliah. Ndak buliah. Tangka ndak buliah. Itu lah beda lagi. Tangka ndak buliah. Kambiang ambo tarang. Manyalangnyo gadang. Manyalangnyo gadang. Jadi gampang berang awak. Ndak buliah. Senyum, senyum, senyum. Ndak buliah dah, ya? Stresnyo pokoknyo jan salah ambo. Banyak dah kambiang korban, nah. Jan salah ambo, kalau nyo stres ndak gadang ni, jan salah ambo. Nyo kambiang ma ko? Nyo kambiang ambo mah. Oh, iyo, bapak Thailand, mandenyo Pakistan. Iyo, kalau rumik kan manjago. Iyo. Pokoknyo apak yakin ka awak. Iyo. Insyaallah. Insyaallah, ambo ka itu ambo agiah resep. Iyo. Kalau urang lain ambo ndak mau tahu doh. Itu badil. Ndak buliah stres. Pokoknyo yakin apak, apak lecet, insyaallah. Insyaallah. Iyo lah, gadang kambiang tak? Iyo. Yakin kalau den. Ya, picayo sajo lah, Cik. Ya. Berarti lah adil mah. Ya. Ah, bagilah paskot dulu sajuta. Jadi, oh, 500 ni. Setelah kambiang tibo. Setelah kambiang tibo, ya. Jadi, jadi. Bara nomor rekening? 00110808. 208 mah. 08 maliang mah. Ndak, nomor rekening ambo 08. Nomor rekening. Oh, itu nomor rekening, ya. Ndak urang maliang ambo dah. 08. Mak Dang. Ah, ya, ya, ya. Hah? Ya, ya. Sajuta. Ah, sajuta kan? Sajuta, 500. Ya, tapi tibo kambiang, tibo kambiang. Tibo kambiang, jadi, jadi. Ah, berarti kan lah adil awak jua baliak. Ya, ya. Ah, bungkuih lah. Ah, ndak bisa bungkuih, ambo antaan ka rumah apak beko. Kambiang ndak bisa bungkuih doh. Iya. Iya. Sangko kau bali lado. Ndak, ya. Apak serok, saya lokasi rumah apak. Ah, ambo serok saya beko. Ya, jadi. Ah, ambo tunggu di rumah lah. Jadi, jadi. Madang. Oi. Ko rumpuik lah api Madang ah. Oh, ndeh, yo, rumpuik. Bapak ko tukang rumpuik? Tukang rumpuik ambo, Pak. Sabanta kambiang bajua, kalau bayia ko ambo agiah dah. Tigo utang ambo, ya. Dah, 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 pangurus lah minta-minta ko. Ndak, ndak, ambo bayia ko. Ko rumpuik kambiang ambo mah lah. Oh, apak ko tukang kambiang. Yo, ti kambiang. Lah, kalau dah peti tunai, ya, peti tunai dah, Pak. Ndak, dah, ambo transfer, lah, ambo transfer. Jadi. Lah masuk tadi kan? Jadi, jadi. Ah, tinggal ambil. Sabanta, Tam. Ah, ambo tak, ya, ambo japuik ka ATM lu. Ti ka rumpuik urang. Yalah, lah, dia lah, ambo tunggu di rumah. Iyalah. Oh, mang basabiak rumpuik. Iya, iya. Lah. Ya, ya. Ya, lah. Makasih, Mak. Makasih banyak, Mak, ya. Amaik kalau mau mancari nasabah pandai. Lah. Ya, bisuak sajolah. Ya, dia. Aman, lah. Lah. Oke tu, ah. Bali rokok, aman. Ah, dah, itu cerita ya. Assalamualaikum. Salam.